Henry amadi Johnny makhoi anina changlakpada maning thong adu James na mapaldagi thokpa yadanava hangdanabni haiduna kanna semaga lerami adu uvada anidu tumina changsili Henry di saurabani haina leithoktuna chali Johnny na ingitawi Johnny na kaigino thongalo lisina kari amuk tawre ngasina mo nathundaga thangna leni haibro Johnny gi haini hairoi khangdana hekta hairaiba wahiduda James su Henry su ngakni yengli Henry na Johnny gi makhongduda neli Johnny kyanta duna aina haidi kai legeba thongalo lisibo James na horen aboki puja ama tawgadawre asumna matamdi hauki numidang tasilakle ngasigi numitsida hanubi aduna makhoi anidu leheningdawagi amada muk chatnava amada muk thanava kanna hotnari abokna nakhoibu nungsidabagi haibadi nattene thangnaba khulsida nakhoigi khangna chanabaga yenglaga leibana phagani Henry na abo aikhoi kaisu mapal thoye kaide muk phawa laktriba khulsida kanagi khangnabano ngarangdasu thang pairaga hatoigi tanadai hanubi adusu upai leitre phare hore nakhoi mapal thokpa yade ko karigumba thokla abadi nakhoi na tamluba mahai pumnamak mangani aduga awaphamda tagani masimadi nakhoi kauganu James Henry khoida munna yenglei nungaitaba mityanga loinana wahi amatadi haibu ngamda Henry khoina su mabu hena warobadi mana lot sinduna thamiba adu karino hayu haibani adubu mana kaidonungda yade Henry ka Johnny ka anidu chak ising chari James ka hanubi dukadi chak ising charamde ngasi asimadi makhong anava duka mana kochen chelibadu anidu karisu haide Johnny ka Henry ka su tumnaba haidana changsinduna tumli adubu makhoi tumthaba yadre Johnny na makhoi ani na ngasi tawdoriba thabak sibu karino haibanida amaiba khoibu yengba yadi hairise Henry noklaga amaiba phawbanina yenghantre oiramnida Johnny na ekhoi pupu khoina thaina lirambada asumna numidangi matamda puja tawpase mi yengba yadi haibane imung amakhakta amaiba amana magi lai khurumbada macha singdo thoglakkanuna haibajani ada macha singaduna yengning mankhadana tumina tholakpada leirambiba lai adu uvada pakhattana macha singdo siba yaw ngoktrang phaitrang naraga chatpa yaw tawna ye hairini adum balai oirijalane adubu makhoi gisidi aina jingnaba amakhak lei James na kariki asuk nuaitaba sakpham uliba ado aikoi kaidausi haino hainari tanja aduda kanagumba ma yam kanna laurei madu hatpa tupagi chaina fangbagi maongdani adu tavda ani du lawai satkre phuk hogonarga kaino hujigido Johnny mamit mana lauthoga mirani huji khonjelbo butki orijalo Henry masadu leipa yadre magi chingnava mipaiva duna James ki maithongdu adumuk magi mitta urga leidi nipa aikoi hujik thoktaba yadabane makoi hujik kari tawri haiwa khangdaba yade hanubi du thogladi aikoi awaba tane aikoi gi mai pumna mangani hairi duri kamai tawba Henry thoknaba tawrei aikoi na madu khanglingai James ki thawai manglamadi kamtoba Johnny pakhatna kaino haiduba Henry hena khangliba aronba pumnamak asi Johnny na difajana khangdaba maramna madi gyan tadre ani du thoknaba haidana mamangi thongdu yenguvada mapanda londun lerami khudaktuda maningda muk chenthoi adusu ngasai thong hangba yadana bamaongda pumnamak yopi thakre masina makhoi ani du thokpham leitabana ngawre Johnny na thokpham leire kaida thongnauda moi thongnaudu chumna ka panbane kemta khadabane hangdoka thokpa yani ani du thongnau tamna lai adubu luribadi thongnau adu hangdokpa yaramdre maning thongga chap manana mapalda yopi phuduna lerami adubu ani du thongnau adu phakpa ngamnaba araiba pangal puthoktuna yamna kanna khone adubu upai amata leitre makhada ngek phamthai walansu amata ngangnadana aduga mapalda kari oiramba asigi wakhaldadi leiba yadre Johnny na karom dagino kok ama puthorai nipa tai kaino leire ekhoi ge hinabido kaino Johnny noklaga thaina mi na kibada thakthangni iba mukta gi sangdagi adungai lairi khuran khibadu nang kaurbo Henry su nokthorei huran ba nang kokti leidi lebjani ne
तसेंबसुनि चीरव तानफमदा जोनीना हेक उपाय ओइबनि अदुबु महिदी चादवा हाइबदु मानि अनीदु इमुंदगी अकोइबदु कोइलै लेरगा कोयेंग येंगी कदाइदा थोकनी कदाइदा लिथोकनी हाइबा असिनी खर फगदवा मफम येंगबनि जोनीना निपा अतै मफमदा हुतलदि याम लाइना खंगनी अदुगा अखोइना करिगुम खुदोंग थिरे खलो थोक थोकचिन यानवा तु हनुबिगी कांखा मखादा खुथिलै हेनरी स्वाइ लावे मिनाइसिदि स्वाइ स्वाइ लावबु ngakta nangbu asigi makhasida changbu ngamgadrane kari kari leyesu khangdaba hanubigi saktane mittaga sangsang ui onthokna pamu khretako nangna athoiba mahigi khudol ka phangbado ai oiramadi ko ani dusu changbata sengna ki kari leiramgadage asi khanbada makhoina fana kang khadu kidrasu makhoi butakpi tambiriwa hanubini masina mangonda ahenba kaya leiramgani haiba asi makhoi ge thajabani kina changsilaga tapna lantern thangmaidu makhada thali langtuk langba mit ani khak kapthorakpadu ubada anidu aswaida chenthoi maiga langthomaga henrina aina ngasaina haidra araibana tena asumna leiringai tanjaduda manungdagi hodong amana khonglai anidu amuk mamittu lauthoga yengne aduga khangnok nok thore hodongni khangbadagi makhatana changsinduna yenglui joni ne yam mita java hodongdu adumak oiduna leirami anidu changsinbadagi chenthokhi akiba yaudravada makhatana makhuttu khulai amamam pairaga hutpa hokre mi ama thokpa yabagi chang oirakpada anidu mathang thoklai jorina kaida torizarone mogi puja dubo leibu udedani pa henry na makutu thilai lafu makhongduda anidu tumina changlai akiba su phawi hanubi aduna hairakkiba wai sing aduna su maram oiraga somdana hanubi adu tamthiva akiba saktam amada onkre aduga magi laisang adu hangdoga manungdagi potlam kaya amasu lokthorei sidanatana james na thang ama yam kanna maya langtik langkhai fengi aduga la mathak tu thami james magi mathak tu da asengba ising angobu sangom amadi hanubi aduna masadagi lenduna i kharas thokhalli aduga james ki mathak ta tahalli james makut ani lonaduna mamit uisinduna laikhre hanubi aduna sangsilaga thangdu pai adobada joni amadi henry tumina yenglaga leirambadagi pakhatpana lore joni henry gi makhuttu chena pairaga kayu torisiboni pa henry na tumina layu haiduna ingit tawi hanubi aduna thangdu james ki mangakta thanamlaga amuk makhada thamkhre tawriba mataw adu ubada henry karigumba ma ningsinglei masigi phibam asimakni muktagi imungda sanariva asina takpadi muktagi imungda su yamna kuirava matam sangna hingba thawai ama leire haiba asi ma hojikta gyan tare hanubi aduna james ki mangaktu chiaga I chupa hore adu ubada joni ka henry ka pakhatna laure khonjel adu tavda yam tamthiwa saklon aduga akiwa phangna hanubi aduna laure sahumaduda joni amadi henry humdoi aswaida tai mikuptu dani musin muba amuba laimu ama makhoi gi mamangda leplava james so henry khoi ubada mabu hinglani haibagi matagum harauna ita aigi thawai sida kanbio henry ga joni ga su chen banatna upai leite thawai hingnaba cheli james so makhong anava aduga chit chatpa hawi chen ge tawrakpani adubu tamthirava hanubi aduna paisilaga james ki mang samdu chikhaiki ani du aswaida chelaga jonina niba ekhoi gi butsingdu kaurase henry na nangi but angang du yam sadi ne aduko nangi but noi du oine ko laimu se yam chawe ani duna inariva du atai gi nate lairon sonava haiva sitapu lepaga thabak khara tawgadoribani asina maram oiraga amana amata thangjinaribani khanghaudana amuk laimudu makhoi gi mamangda lepai adu uvda ani du chenba yadre chap lepi henry su mage hainaba mahai sijinarka laimu adubu laksinava khone adubu kemte yadre kanava amata leitre joni su magi but singdu kaunava tawrakpani mantra mahai amata sijinaba yadre hanubi aduna haikhiba wahai singdu ingsinglei karigumba nakhoina lamhentu henduna thokla adi nakhoina tamjaruba mahai pumnamak mangani aduga awa phamda su tagani ani du hojikta gyan lai upai leitre makhoi ge lambi leitre ani du amuk mathai hingnava haidna cheli ani du nakanda tanakhre somda henry na james khoina lehoriwa adomda lakli tasengna puja du kaire
ngasi asi makha chathavada kanava karisu leiroi haiba khangba maramna hanubi aduna James ki thawaidi lauramde mana sauna leiringai Henry tungda lepaga namthak tat pumnamak phattabagi khujin thorang aktani aikhoi bu longnam tawduna thambirambagi mahut ahan bu umaktada hatok pibna traga aikhoi bu yumsida chatkhro haina tanba kari kai ngaside laimin chamin ravanina pumnamak pu thajare pumnamak pu nungsiba phawre thamoisina adubu nangdi sadagi su hena tamthiba hingchabi oiramle hanubi tu sauni yanglei aduga amuk su nokhalai kari ai bu hingchabi aine tawriba mayamse kanagi damak kanagi wasaki damak taningde nangi afabu saba lonnom mohai mayamdu yengo karisu khangjadraba ijam chamjaraba nang hek joksurpa mayara chak induna natam bakta chawrapa mahakpu karamna nangi thamoina hatki khalibano nangdi hingchabi ne hingchabi nungsiba mi nungsi pumnamak aigi ifamdagi mangkiba yamna kuire mata natana magumba kaya kaya chatkrabani ifamdagi itambakdagi Henry ngasai makai urude laisang adugi manungda kendalama thanduna ure manungda leiribadu taibang miyoibagi makokni makok ngaktani adu ubada hena kikre hanubi aduna yamna thuna magi mangba kaiba yadraba pochai singdu loisilingai Henry na James bu mafam adudagi yam thuna puthoknava tawrai makhongdu navanasu chatpa chenba ngamde maramasina Henry na mabu pokhat piduna puthorei somdana Johnny tu u mathak amata karga lei lummaga laimu adusu wangbana maram oiraga Johnny na leiriva u adu magi saganda tai laine amuk khangdana pharak tadana laimu adu magi manatonda minam yam kanna namlai makok makhada nontha koithi thiribani miyoibadi mana wangba henba maramna Johnny laimuda fanchong sili aduga magi sagandu tonglaga lenganu nang natrabadi nangdi aroibu oigani laimudu noklaga taibang miyoiba nakhoina laimu aibu Johnny na nangdi tokro nangumba kaya kaya netana sizinariba mini ai nang khangdraba maline yengo hanubi aduna nangbu sizinai nang yaningbra masi afaba mira laimudu yamunna khalaga khangdeni masi hanubi afabadi natte mana migi thawai kaya busu manghan khrabani ai busu mana thabuk kaya masine ai su tawi Johnny na ho adu kari kane nang waraga doktra hanubi asina nangonda phattaba thabak ta tawhali mayam se natte nang bu laimugi punsidu loisilaga nang kaide leini khangra khangde se mai nang rang khong kai chak pa mafam amadane nang na changlag leidoise phattaba thabak tawba mi oigera lai oigera but oisinu maduda nangi masigi hingchabi kochabi hanubisina nang bukan bigadra laga ha laimudu Johnny na jajat mayamam haibidagi wakhal kaya mawon khali Johnny na apang banina hanubisina nangbu themaga siznaise nang gyan gamata tadramale hojikti afaba ai ma thengnabadagi nang afaba wakhal khaladra laimuduna ai ngasiragi phattaba ba torai mina haibdasu amatta illaroi adunidana good afaba oigadabani phattaba hanubi ase loisindaba yadabani natradi mana phattaba kaya ama tawrakidawre somdana James na Henry da wari pumnamak amatta khaktana khanghalle James na aina wari se na khoidadi khanganba pamdabane adubu hojikti masi khanghanbai matam oire chume nangna khalido nangna hek uriba nupa dusu aiga chap manaba nupane a boxe araiba minate chahi chak kaya mana thawaina thamaiduna mana ngasi phawba hinglakpane chahi yangkai khudingi mi amamamgi thawai change adusu hekta atopagi yade mana pisak pikiba angang amabu mapung mare phanaba phajana yoaba matungda magi matam lakpada mi adugi thawaidu lawgani magi isingdu thakani mabu irujagani madugi matungda mahak yamna naha oiba
mi amagumna hanagi changda amuk layrakhini adu khara layraga amuk angang amamuk yoktuna mabu mapung mare phana bang ngaidi aida natana ai gumba kaya amagi thawaisu laukrabane hojikti aigine James wari pumnamak lady tasengna suni hanubi asina sanariba mayam asina afaba mi ama oirabasu masidi tawhaiba natte Henry pumnamak si khanglabada hojimak chatkrase nang ai khoiga loina madu yaroye kaidonungda aina chatpa mafam khuding ma adumak lakani magi hojiki oina aise ma amuk hingat hanabagi thawai ni hainari tanjaduda hanubi adu yam thuna lai adu ubada Henry ga James ka chenaba tawrei James hanubi aduna chatpa chenba ngamdadavani haina makhongdu thangna lenduna thambani Henry yengna ma chelai asaida chelakpada amuksu laimudu leirami adu ubada Henry tusili mamai leiraka chenge tawda nipa aine Henry khonjel du tavda karino haini yenglei Johnny laimu adugi sagan mathakta tongduna leiramba du ubada ngakna Johnny nang Johnny noklaka hojik aikhoi lan hawrgadabani ne laimu aduna ai chetlage masidi ngai khone aiga thabak khara tawgadabani aibu apangba sigi haira fattaba tawhangera mana hairuba mayamduna hojikti laimu aduna su thabak tawo haiba yadre phana thembadagi ngasidi ai chetlage matam leiraktre laimu aikhoi na thokpagi matam loire asi harika laimu du khamut mut khirami Johnny du awangba amagi mathaktagi tabugum paitharei makhongdo muk sokre ayuks minai macha Henry na nakhwangdu tektriba tanjatuda hanubi aduna kappaga ngangbagi khonjel tarei ani du mafamduda leithadabi prap chenkre somdasu hanubi adu lakna fana yadre sauvna tamthiraba magi phatraba pumnamak mapan thokna uthorei James si makhongdu pairika soro chinglaga chali James masadu navagi chainaga makhada makoktu sitpagi navga khangbngamda kappaga lauri Henry ga Johnny ga su James ki khonjel du tavda makhongdu thangbngamdre makhoina karamna asiguma phibam sida hondo amaga chatkani asini Johnny kappaga nahana karino haiba khangdre chalamba oirade thamoi sida karisu khangdan leiramgadabani Henry su nungaitana chapmanai hojik mana phangiba chaina asi adumak phangani aikhoina khangdana chatkhrasu adubo aikoi pumnamag asi mayok nabutai ngasigidi mafam asida aikoi khanlaga leirase hoi aduga hayengse tanja yenglaga hanubi asi leitawaga James puduna chatkrase madudi oithoktabani hojikti hanubi amadi James makhoi ani thawai amana punsi tangkai hingbaga pangkak oirabani hanubi asina James ki thawai khudum chanba hokre ma boi khoina matam kaidasu puba yaroi adudi aikoi hojik kari tawgani hat kadabne kari mi hat kadaba ai ngamoi mi nate madi hingchavini mi oiba ama oina khanba yadre magi thawai se laudrabadi James su kanma ngamoi aduga aikoi gi thabaksu mapung phaba ngamaroi asumna ani du tawgadaba thabak pumnamak plan yatuna sinraga laikre